Nunatsinni nakorsiartarfiit ullumi inukisaarput. Qarasaasiatigummi ajutoornerup kingunerisaanik peqqinnissaqarfinni sulisut nakorsiat pillugit paasissutissat takusinnaanngilaat. Taamaalillunilu pinartumik ikiortariallit kisimik nakorsiarsinnaapput, allat utaqqissunneqarsinnaasut sapaatip akunnerata tulliani aatsaat nakorsiartariaqalersut. Pakatsineqarpoq. Inuit Ataqatigiinni ilaasortat Aasianni katerinnerannit Qanoruup ingerlaneranittaaq takusaqarumaarpugut. Uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq takutilerparput, isiginnaarluarisi. Nunarsuarmi sumiiffippassuarni inuit suliartorlutik qarasaasiatit ikikkamikkit skærmertik ima ittoq ullaaq siumorpaat. Aamma nunatsinni peqqinnissaqarfimmi sulisut. Qarasaasiatigummi ajutoortoqarmat nunatsinni nakorsiartussat nakorsiarusuttullu pinartuunngippat ataasinngorpat tungaanut utaqqisariaqalerput. Nuummi nakorsiartarfiup silataa ullumi inukisaarpoq. Peqqinnissaqarfimmimi qarasaasiatigut ajutoortoqarmat sulisut nakorsiat uninngasullu pillugit paasissutissanik takusaqarsinnaanngillat. Taamaattumillu pinasuartumik ikiortariallit kisimik nakorsiarsinnaallutik. Nunarsuarmi tamarmi qarasaasiatigut viruseqalitaalisumik, tassa antivirusimik CrowdStrike-imik atuisut atortutigut ajutoortoqarnerani eqqorneqarput. Antivirusimik pitsanngorsaasoqareersorlu qarasaasiani atortut ajornartorsiutigineqalermata. Rebekka Maqe ullumikkut nakorsiartussaagaluarami nakorsiarniaralugit allat assigalugit kingusinnerusukkumut utaqqisariaqalerpoq. Implanonik peersitikkiartoraluarama T45 piffissaqaraluarama. Taava systemi ajormata ataasinngorpanngooq piffissami immininneqisoqqattaas. Ilinnut qanoq sunniuteqarpa peersinnaannginnera ullumikkut? Pakatsineqarpoq. Ippassarli, ippassaq taakku taqqamungaaraluarama piffissaqarlunga. Taava sunaaffa 15 minutsiinnaqarluni taava oqaluukkatta ullumikkut piffissanikkaluarama taava kisianni pisinnaanngillat. Nakorsiarniaralugit kisimik eqqugaanngillat. Nakorsaatiminnimmi aallerniartut eqqugaasunut aamma ilaapput. Nunatsinni nakorsiartarfinnut nalinginnaasumik ullumi sianertoqarsinnaavoq. Oqaatigereerikatsitulli peqqinnissaqarfinni sulisut nakorsiat paasissutissaat pillugit takusaqarsinnaanngimmata pinasuartumik ikiortariallit kisimik ikiorneqarsinnaapput. Qarasaasiatigullu peqqinnissaqarfimmi ajutooqanerup aaqqinnissaa piffissartorfigineqarsinnaavoq. Peqqinnissaqarfimmi sulisut ullaaq suliartoramik journalinut isersinnaanngillat. Nunarput tamakkerlugu peqqinnissaqarfiup qarasaasiaat tamarmik taama ikkallarput. Qarasaasiatigullu ajutoorneq imaaliallaannaq aaqqinneqarsinnaanngitsoq peqqinnissaqarfimmit ualimut oqaatigaat. Ajutoornerummi kingorna peqqinnissaqarfimmi qarasaasiat tamaasa ataasiakkaarlugit iluarsineqaqqaassapput. Taakkulu qarasaasialerinerup iluani sulisunit suliarineqassallutik. Nunatsinni sumiiffiit 74 pineqarput, Nuullu kisiat eqqarsaatigissagaanni qarasaasiat 100 sinneqarlutik. Og det gør jo, at der er nogle steder i Grønland, hvor det er Kalaallit Nunaat isorartoqimmat sumiiffiit ilaat tikikkuminaapput. Neriuppugut sumiiffinni assigiinngitsuni ikiortissatsinnik nassaalertorsinnaassalluta. Taamaalillutami sukkasuumik aaqqiisinnaaniassaagut. Oqaatigisinnaavara uuma takutinneqarnerani ajoqutaasoq aaqqinniarlugu iluarsaassinerit aallartinneqalereersimassammata, ingammik Nuuk eqqarsaatigalugu. Journalinullu iseqqissinnaalernissaq anguniarlugu nunap immikkoortuinik peqqinnissaqarfiit pingaarnersiuinermi siulliunneqassapput. Nunarput tamakkerlugu peqqinnissaqarfimmi qarasaasiat sapaatip akunnerata tullia naatinnagu aaqqinneqareersimassasut peqqinnissaqarfimmit neriuutigaat. Nuuk kisiat eqqarsaatigigaanni nakorsiarniat 100 missaanniittut ullumikkut nakorsianngitsoorput. Innuttaasullu paasinilluarsimapput. Borgerne har været Innuttaasut qujanartumik paasinnilluarput. Pisariaqavissortumillu ikiortariallit kisimik saaffiginnillutik. Sumiiffiit ilaanni innuttaasut peqqinnissaqarfik eqqarsaatigalugu suli naammagittalaartariaqassapput. Nakorsamillu pinasuartumik ikiortariallit nalinginnaasumik sullinneqartut Jesper Olesenip erseqqissaatigeqqippaa. Taama pisoqartillugu peqqinnissaqarfinni sianerfissat nalinginnaasut sianerfigineqassapput. Oqarasuaatimmi qarasaasiatigut ajutoornermi eqqugaanngillat. Taamaallaat Nuummi nakorsamut inniminniisarfik 801111 qarasaasiatigut ingerlasuusoq ullumikkut eqqorneqarpoq. Umiarsuaq alapernaarsuut Ejnar Mikkelsen Nuup umiarsualiviani piffissaq kingulleq takussaaqqilerpoq. Umiarsuummi motoriani pingaarnermi gearianilu ajoquteqarnera pissutigalugu Nuummi umiarsualivimmi juunip 22-anili talinngalerpoq. Juunip 20-ani motorip pingaarnerup aappaa ingerlajunnaarpoq. Tamatumalu kingorna Nuummut talikkiartorpugut. Issittumi sakkutooqarfimmi pigaartut pisortaat Poul Primdahl taama oqarpoq. Iluarsaallugu aallartippaat kisianni sillimmatissanik suliutaqqipput. Taanna paasissutissiivoq. Umiarsuaq alapernaarsuut kingullermik Nuummi talittarfimmiittariaqarneranut ajornartorsiutaasoq ajornartorsiutigineqanngitsoq taassuma erseqqissaatigaa. Alapernaarsuutit Lauge Koch Ejnar Mikkelsenilu ukioq manna siusinnerusukkut februaarip aallaqqaataaniit marsip 20-ata tungaanut Nuummi aamma umiarsualivimmiiginnarput. Aasiaat Inuit Ataqatigiinni ilaasortapparsuarnik ulluni makkunani tikeraartoqarpoq. Inuit Ataqatigiimmi ilaasortaat aasaanerani kateripput. Katerinnerup ilaani ileqquusumik ataatsimeersuartoqassammat siulersuisunut qinersisoqassaaq. Oqaluuserineqartussallu assigiinngitsut ataatsimeersuarnermi eqqartorneqassallutik. Ataatsimeersuariat sinerissameersut tikittussaagaluit ilaat peqquteqarlutik tikissinnaasimanngilat. Maannamut ilaasortat 63 Aasiannut tikissimalerput. Katerinnermi oqallinnerit arlaqassapput ataatsimeersuarnermilu aamma oqallisigisassat aalajangigassallu arlaqarlutik. Taakku ilagaat marlunnik qinigaaffeqartarnerup ataannarnissaata isummerfigineqarnissaa. Taanna uagut Aasianni aamma ilisaralluinnaqqissaarparput, kommunimi qinigaalluni aamma Inatsisartuni qinigaalluni. Taava ataatsimiinnerit aamma ataatsikkut ingerlasarmata. Taamaalilluni ajornartorsiutaalaartarpoq aamma soorunami kommunimi uagut taasisussaalluta ataatsimiinnerit ingerlasarpagut pingaarutilinnik. Taamaalilluta taanna unammillernartutut inissittarpoq. Ataatsimeersuarnermi partiimi siulersuisunut qinersisoqassaaq. Siulittaasorli Múte Bourup Egede maannamut suli unammillerteqanngilaq. Taamaattoq politikkikkut siulittaasup tullianut qinersisoqalerpat pissanganartorsiortoqarsinnaavoq. Maannami politikkikkut siulittaasup tullianut Aqqaluaq Biilmann Egedemut unammillerluni Pipaluk Lyngep KNR-imut uppernarsarpaa. Inuit Ataqatigiinniiginnarallassaagut, uani takuneqarsinnaavoq Aqqaluk Lynge, taassumalu tunuaniippoq katersortarfik. 1976-imi novembarip qaammataagaa Inuit Ataqatigiit siullerpaamik ataatsimeersuarfiat. 1976-imi tassa inuusuttorluta qaaqqusivugut novembarip arfineq-pingajuani. Inuusuttorpassuit ataatsimiigaaqqullugit. Aqqaluk Lynge ukiut 47 matuma siorna uani nikorfavimmini tikilluaqqusivoq. Tassa 76-imi maani ataatsimeersuaqqaarneq, tassa Inuit Ataqatigiit aallartivillugit tassa maani pivoq. Inuit Ataqatigiit 76-imi siullermeerlutik peqatigiiffittut ataatsimeersuarput. Kingornalu 1978 novembariugaa Sømandshjemimi partiinngortinneqarluni. Ilaasa siunnersuutiga Kalaallit Ataqatigiit, taavalu uanga kimiliiserpunga Inuit Ataqatigiinni taaneqassasut, taavalu tassa taamaalilluni taanna isumaqatigiissutaariarmat tamatta taamatut peqatigiiffimmi politikkikkut suliniaqatigiiffimmik peqataaffigisinnaasatsinnik maani aallartitsivugut. Aasiammiussutaa unaavoq Isikkivik, avungarujuk. Taamanikkut pissutsit allaanerujussuunerat Inuit Ataqatigiinnik pilersitseqataasut Jens Geislerip, Miki Siegstadip Aqqaluk Lyngillu nunatta aqunneqarnera iliuuseqarfiginiarlugu iliuuseqarput. Ila pissutsit taamanikkut ila naalakkersuisoqanngilagut, nunarput nammineq piginngilarput, oqaatsitta illersorneqarnera akunnapput, kulturerput allallu eqqarsaatigalugit ila massakkut angusimasarput unaammat inuiattut akuerineqarsimavugut, immikkut oqaaseqartutut kultureqartutullu aammalu inuiattut akuerineqarnitta kingunera aamma nunarput pigilersimagatsigu pisuussutaalu. Tassa taakkua taakkorpiaat anguniarlugit Inuit Ataqatigiit pilersitaavugut. Inuit Ataqatigiit ataataattut taasinnaasatta sapaatiuppat ataatsimeersuarnissamut qilanaarpoq. Isumaqarpunga killiffik eqqarsaatigalugu aammalu ukiut 45 sinnerlugit Inuit Ataqatigiit partiitut ingerlasimanera eqqarsaatigalugu assut nuannersoq aamma uannut ullumikkut peqqilluni maani Aasiannut tikissinnaalluni Inuit Ataqatigiippassuit sinerissaminngaanniit peqatigalugu assut qilanaarpunga, tulluusimaarnarpoq. Inuit Ataqatigiit ukiuni 45-nngortorsiorneranut atatillugu filmiliaq Aasiaat Katersortarfiani qassimi maannakkorpiaq, tassa nalunaaqutaq arfineq-marlunut takutinneqaleruttorpoq, kingornalu Aqqaluk Lynge oqalugiassalluni. Tamakkuupput ullormi pisoqarfiungaatsiartumi takutissinnaasagut, tassuugu silassamik ilimasaarut takutissavarput. Unnussiorluarisi, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.